Кӑҫалхи ҫур ҫулта следовательсем 2000 ытла ӗҫ пӑхса тухнӑ, саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене ҫирӗплетсе ултҫӗр 50 ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсенчен ҫуррине ҫийӗнчех уҫса пама май килнӗ. Следстви тытӑмӗнче ӗҫлекенсем вара паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Следовательсем Чӑваш Енре йывӑр преступленисен шучӗ чакнине палӑртрӗҫ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 20 процента яхӑн сахалрах. Ҫын вӗлернӗ е унӑн сывлӑхне сиен кӳнӗ, мӑшкӑланӑ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене пурне те уҫса панӑ. Экономика преступленийӗ тӑвакансене те тӑрӑ шыв ҫине кӑлараҫҫӗ. Патшалӑха сӑтӑр кӳнӗ 91 миллион тенке каялла тавӑрнӑ. Ҫавӑн пекех аслисем ҫул ҫитмен ачасем тӗлӗшпе тунӑ преступленисен шучӗ те чакса пырать. Ҫӳлӗк ҫинче тахҫантанпа тусанланса выртнӑ ӗҫсене те уҫӑмлатма май килнӗ. Ҫапла 2000-мӗш ҫулсенче тата иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче пуҫарнӑ 28 уголовлӑ материалӑн вӗҫӗ-хӗрне тупнӑ. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй ведомствисенче ӗҫлекенсем взятка илнӗ тӗслӗхсене те куҫран вӗҫертмен. Ӗҫри ӳсӗмсем хӑрушсӑрлӑх службин, Шалти ӗҫсен министерствин, айӑплава пурнӑҫа кӗртекен управлени, прокуратурӑпа тата вырӑнти влаҫ тытӑмӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗрен пулса пыраҫҫӗ, палӑртрӗ Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин. Уйрӑммӑн илсен Патӑрьел районӗнче, тӗп хулари Ленин тата Мускав районӗсенче следовательсен лайӑх кӑтартусем. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов саламларӗҫ. Ӗҫре палӑрнӑ следовательсемпе ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене ведомствӑн медалӗсемпе, Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.